Tabuk Udaipur o sokpaijak, hwnkha hwnkhe Udaipur kisa berai tongo, norok bo phunukgana. Hwnkha hwnkhe chwng khwna Dumbur o thanai, hwnkha hwnkhe tini yang tongwi khwna okharnai ta, hwnkhe nai tongdi amswkno. Iko kaka. Oi. Ekdom ta no. Ekdom marwng tong hai si. Apan mobile phataro ta thakle. Sogwi rot lai khe ko sapre rot lang thanai si. Nai phulkobi colour ekdom. Wah. Iko norok, iko naya musong khe, iko comment khaidi, ang sai rwan jaga. Tobo khe kisa o je ko lori marok aborokno kisa sorry sano. B3 bike phai tongo tabuk, khoti khoti khe ko thangbai khlai. Hwnkhe oro chamung nungmung motamoti thalik rok kisa kwbang mano. Hwnkhe iko jamai rokni pusak rok mano. Iko hai rok tei iko yango je Agartala manwi manthokya rok yango mano. Iko Swarno Jewellers rok tamjani rok bo Bangla porwi manliya bai iko rickshaw phai tongo. I am a new blogger wngsa dwrwi. I am becoming very, very most popular in the English maker, popular singer, everything A to Z. Iko bo khe chwngno oro konai wngsa dwrwi. Yak phunugo. Oh, dode hinwi sao. Hwnkhe ang spelang bai sprodum tongo. Thanglai tonglai o. Hwnkhe komo tamo jani Style Bazar rok po. Tang no khlai khana tei bung rok dre. Bazar bo style tongo, borok se style tongo mane. Tabuk chwng Shiv mondir bisingo hapjak, kisa beraina bagwi. Yang bising twi se ma habo, naithok tongo jaga. Satyam Shivam Sundaram. Ang loge tongo bro Robert. Bwskang himjak bobo nai tongo. Tei masa tongo bro Babatos, bo khe gari o selerjagwi hailiya. Tam bisingo mwtai rok da tong? Mwtai no hoya da? Tam bising rogo da sido. Naithok tong. Shiv mondir ni biskango obo twi. Dolok jotono no hwnkhe chwng tabuk exact Thuribari o tongo. Hwnkhe chwng tabuk thanai Dumburo nugwi mankha na. Chini bus bo sokpaijak. Iko borok rok. Chwng ta okhornai. Ready choli tongo, nugwi mankha na. Dolok chwng tabuk okhorna nai tongo, chwng khe phunuknai nai tongdi, thangmani lama rok phunugwi thanai, yang dolok kwbangma sokpai baikha, tai bad baki phai tongo, naising tongo borokno, borok sokpai kheno chwng oroni okhor sinai. Dumburo no. Hwnkhe chwng oro ni simi boat kai thanai. Tola o nugwi mankha na. Hwnkhe phunugwi thangna nai tongdi. Paiyasa skip ta khaidi dolok. Tabuk boat o thang tongo kana bagwi. Iko dol rok jotono kana bagwi ready. तो सबको देखिए, यहाँ पे बहुत मस्ती हो रहा है। हम अभी निकलने वाले हैं शूटिंग के लिए दुम्बुर पे। ये दुम्बुर का पानी है, देखो, मेरे सारे दोस्त ऊपर में चढ़ गया है। Hingke tabuk chwng boat o kakha. Hingke tabuk boat o kaui okharwi tongo. Nai tongdi. Oi, bro. Bro, bahai? Thik tong ekdom? Acha, acha. तो बहन, क्या हाल चाल है? थोड़ा बोलो। Start wngwi paikha, jolikha, jolikha. Thangma kha takle. Oi, chwngno, chwngno. Bosorok thukno tak to twi ranjak minimum. Twi rani aro. Iko naila kisa ranjak no ageni sai. Oro ye jaga o se. O jaga o de. O ma. Thuknai bwle abo bwswk photo na nangno ha. Somudro to emon khe phugo amo. Abo gona kwrwi. Dumbur, Dumbur. Narikra bagan. Oh.